Cars fideivels en Cristus, oz, la tiarza dumengia d'advent, envidein nus la tiarza candeila da nia tschupi d'advent, la candeila dalla legria. La legria ei sco ina candeila che arda en in liug stgir. Sche nus admirein il clar da quella candeila, festivein nus la legria che nus vein per Jesus. E perquei oz, la tiarza dumengia d'advent, senumna dal vegl enneu Gaudete, vul dir selegreis vus cristifideivels, selegrai da tut cor, gia ei il Segner damaneivel. Il Gion Battesta muossa en tutta mudestadad vi sin quel che regala a nus in motiv da selegrar. En vies miez stat in che vus enconuscheis buc e che vegn suenter mei. E perquei tut quellas lecziuns da questa dumengia da Gaudete envidan nus da spitgar cun legria la glisch, il Jesus da Nazaret, la vegnida e la preschientscha da Diu denter nus. Igl advent ei temps legreivel. Schon en quels davos dis differentas fiastas digl advent havein nus festivau messa ad Rorate, Sontga Clau ha visitau las famiglias, la natira ei semidada en ina cuntrada alva. Nus planisein ed organisein pintgas fiastas da Nadal en famiglias dapertut. Mirau da quei anora ei il temps d'advent cheu tier nus in temps plascheivel. Legria e la buna nova vegnan proclamadas. Aber biars sedamondan, ei dat veramein ina legria en nossa veta, ei schon pusseivel da selegrar. In americaner, in scribent, Patriz Tanaka, Chief Joy Officer da Joyful Planet, di: Nus havein anflà muments da plascher, discuvierer nies destin. Nossa finamira ei viver activamein ei la megliera via per esser cuntents ed haver plascher. Viver nies destin ei esser plein energia e plein speronza per rinforzar nos talents, nossa savida professiunala e nies fiug el survetsch ad auters carstgauns ed a nies planet. Viver mintga di tenor miu destin, tenor mia finamira. Quei ei il fundament dad esser legreivel. Quei il temps d'advent duess effectuar ei ver legria, il plascher da quei che vul danovamein vegnir en nies mund, per midar nies mund bia, per purtar cletg e benedicziun a mintga carstgaun. E perquei senumna oz la tiarza dumengia Gaudete, selegrai. E perquei tut quellas lecziuns biblicas per questa dumengia secomportan bein cul tema Gaudete. Quell'emprema lecziun ord il cudisch dil profet Esaia declara: Da tut cor vi jeu selegrar sur dil Segner, mia olma giubilescha enten miu Diu. E suenter en la secunda lecziun ord l'emprem brev a Tessalonic declara apiestel Paulus: Selegrai da tut temps, urai senza calar. L'evangeli raquenta sur dalla profezia dalla vegnida dil Messias, la pli legreivla nova: Jesus, il Salvader, vegn. Gia en temps Esaia haveva annunziau il Messias per purtar la buna nova, denton miez viaden ella pli gronda crisa dil pievel Israel. Ei pareva buc dad ir in avegnir per Israel. per il pievel elegiu da Diu. E gest en quella situaziun plaida il profet d'ina legria ch'ei pli gronda che tut las temas, che tut las malsegirezias dalla veta. Semegliont astgein nus era capir oz la legreivla nova ord la sontga Scartira. Gest amiez il temps cun differentas damondas e problems mundial. Quel evangeli da sogn Gion declara sco bia carstgauns spitgavan da gliez temps sil Messias, sil spindrader, che dueva purtar legria e paisch. Quei era la speronza dils carstgauns che vevan quitaus. Cars presents, dat ei oz tuttina aunc ina ver plascher per Nadal? Plascher, legria, in plaid global che ha per mintga carstgaun in'autra muntada. Mo il plascher dil qual ei setractau cheu per la tiarza dumengia, Gaudete, selegrai, ei forsa in auter, in aschi numnau plascher senza quitaus, buc sco il gaudi ella narradadad tier enqual fiasta ed era buc sco la speronza sin enzaconts dis senza hectica da Nadal. Jesus, il Fegl da Diu ei la vera glisch dil mund. Jesus ei mia glisch e da quei astg jeu selegrar. Ei dat aschi bia motivs da selegrar denton la vera e profunda legria che nus havein sentir ei Jesus sez. Gleiti festivein nus siu natalezi. Tgei legria! Fiasta da natalezi dil Salvader, da Jesus. Sia vegnida ei in schenghetg che porta a nus plascher e legherment. E perquei gaudete, selegrai. A vus tuts ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon. Ludaus seigi Jesus Cristus, sempre sei ludaus.